İsmail Gasprinskiyniñ vefatını Noman Çelebicihan Añlaya bilseydik degen maqalesinde Biz İsmail Gasprinskiyniñ mesajını, felsefesini, onıñ hızmetini añlaya bildikmi? degen suallerni bere. Bu yıl Noman Çelebicihannıñ 140 yıllığında biz böyle suallerni özümizge bermelimiz. Biz Noman Çelebicihannıñ milleti içün, bilgileri içün, Vatanı Qırım içün yapqan hızmetlerini añlaya bildikmi, añlaya bilemizmi? Bu bazar künü, fevral 23 künü Yeşil ada salonında biz Noman Çelebicihannı hatırlaycaqmız. Belli alimlerimiz Nariman Abdulvaapov, Şevket Yunusov, Ülviye Ablayeva Noman Çelebicihannıñ hayatına ve icadına dair faktlarnen paylaşacaqlar. Halq teatrimizniñ artistleri Noman Çelebicihannıñ şiirlerini icra etecekler. Bu künü epimiz beraber olayıq, antlı şeitimizni beraber añayıq ve epimiz daa bir kere özümizge sual bereyik, biz añlaya bildikmi, añlaya bilemizmi Noman Çelebicihannı?